Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уаха ҳдырраҭараҿ. Аԥсны иазгәарҭеит асовет архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 50 шықәса аҵра. Аҿкчымазарақәа рзы алаҵа. Ари азҵаара иалацәажәон Аԥсны ажурналистцәа рассоциациаҿы имҩаԥысыз астолгьежь аҿы. «Дары Абхазии» ҳәа ахьӡ ҵаны Томск имҩаԥысыз ацәыргақәҵаҿы Аԥснытәи алыҵ аҳаҭыр ларҟәын. Аекономика министр Адгәыр Арӡынба зхадараҿы дыҟоу аделегациа алахәуп Шәача имҩаԥысуа Урыстәыла аинвестициатә форум аусура. Есышықәса Шәача имҩаԥырго аинвестициатә форум аҟны акыр зҵазкуа асоциал-економикатә ҿиара азҵаатәқәа рылацәажәара традициак иаҩызахеит. Афорум иалахәу Аԥснытәи аделегациа ари аҭагылазаашьа рхы иархәаны аиҿцәажәарақәа мҩаԥыргоит Урыстәыла аекономика ҿиара аминистрра аусзуҩцәеи дареи рыбжьара. Абри атәы аанацҳауеит атәыла аекономика аминистрра асаит. Атәыла апрокуратура хада аҳәара ҟанаҵоит ауааԥсыра рышҟа, февраль 9 рзы Очамчыра ирӷьычыз Ҭырқәтәыла атәылауаҩ Каиа Селим дахьыԥхьакуа аҭыԥ аилкааразы ацхыраара рыҭаразы. Ихабар, мамзаргьы дахьыҟоу здыруа аӡәыр дыҟазар, уи азы адырра ҟаҵарзарц алшоит абарҭ аҭелқәа рыла: 256 41 251 00 21, мамзаргьы 02 ашҟа. Атәыла аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, февраль 9, 20 сааҭи 40 минуҭи рзы Очамчыратәи амашьынбаӷәаза иахьаҵанакуа ҩыџьа зхаҭара шьақәыргылам абџьар иҿакны дааныркылеит Габлиа имҩаду ала дыргада иҟаз амашьына лас БМВ арныҟәцаҩ. Аԥсҟы зкыз дыҭҳәаны имашьынала ицҭатәаз апассаџьыр Каиа Селим дыргеит, иаразнак рышьҭагьы дырӡит. Азинхьчаратә усбарҭақәа русзуҩцәа ацәгьауцәа иргаз амашьына БМВ рыԥшааит Баслахә ақыҭа амҩа еихҵәарҭақәа руак аҿы. Ари ахҭыс азы Очамчыра араион апрокуратура аусҭҵаара хацнаркит х-статиак рыла. Заа еицәажәон абџьар ахархәарала ауаҩы иӷьычра, амал агаразы ақәылареи изакәанымкәа абџьар аныҟәгареи. Аусҭҵаара аҳәаақәҵаразы аоперативтә ҭҵааратә гәыԥ аԥҵоуп. Уи аилазаараҿы иҟоуп аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи, Очамчыра араион апрокуратуреи рхаҭарнакцәа. 30 шықәса ҵит Асовет Еидгыла архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи. Ари арыцхә инамаданы Аԥсны аибашьцәа аинтернационалистцәа ашәҭқәа шьҭарҵеит Аҟәа аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟа амҵани ааигәа зыԥсҭазаара иалҵыз аибашьцәа аинтернационалистцәа рреспубликатә хеилак аиҳабы, Аԥсны Афырхаҵа Владимир Аршба иҳаҭгәыни рҟны. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Есышықәса февраль 15 рыҽны еиқәшәоит Афганистан зинтернационалтә уалԥшьа назыгӡоз Аԥснытәи аибашьцәа. Асовет ҳәынҭқарра дара Кабулҟа ианашьҭуаз ирхыҵуан 18 шықәса, рызегь хамеигӡарада инарыгӡон арратә дҵақәа. Альберт Акаба арҭ шаҟа уаа рҿы хатә гәаԥхарала ԥшыхәра ицоз дрыццеит. Анаҩстәи аидыслараҿоуп иҩыза дахьҭахаз. Иара уи амш ахаан азы игәаҵаҿ иаанхоит. Лымкаала иалыскаар сҭахуп ԥшыхәра, дара аҟәша хазы иаан, ҳара ҳахьааз ара шаҟа уаа рҿы акәын, аха убырҭ ҳрыцын, нас адоброволеццәа рымҳәоз, ԥшьҩык-хәҩык, дара аԥшыхәра ицоз, нас егьырҭ изҭахны хатә гәаԥхарала ирыццақәаз аан. Ҳраион ҳахьааз азааигәара адушманцәа убра аҭыԥ ааныркылеит ҳәа ҳан, 15-ҩык раара ҳаицны ҳцеит, ҳадҵа нагӡаны ҳа ҳхынҳәуан. Ҳаибашьыртә, ну, аҩыза адҵа ҳамаӡамызт, дара рацәаҩын. Ҳгәарҭан, аиҿахысра ҳалагеит, убраҵәҟьа ҳҩызцәа. Ҩыџьа сара зегь раҳа исзааигәаз, Сиран ихьӡын, акәын, убра дҭахеит, снапаҿы деиқәыскит. Нас ҳаҳҭқәагьы ари аиҿахысра анаала ԥыҭк ацхыраара ҳарҭан, абомбақәа дыршәуа иалагеит. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Афганистан аԥышәа зауз Аԥсны ахьчара иазгылеит, дара рахьтә имаҷҩым аидысларақәа раан фырхаҵарала иҭахаз. Геннади Марганиа Афганистанҟа еибашьра раԥхьа ицақәаз дыруаӡәкуп, уаҟа иԥшааит егьырҭ аԥсуаа. Са сынца абри Олимпиада алагаанӡа иануар 7 рзы уа сыҟан, вот, апереворот аамышьҭахь. Нас хымз сыҟан Кабул, шықәсыки ҩымзи сыҟан Баграм. Исгәалашәо сара, абра нас Кабулынтә Баграм ҳшаауаз убра обстрел ӷәӷәа ҳақәшәан, аԥхьаӡа убра ерман ҷкәынак ила дысԥшааит Едик Џьынџьолиа, абри ҳаибашьра далахәын, абри Џьынџьтәи ҳаибашьра. Иара убри аамышьҭахь ахәра зегь хәны иман, дыԥсхьеит иара. Убри аԥхьа дысԥшаан, нас аӡәаӡәала сымацара сыҟан, аԥсуа аӡәгьы дсыцӡамызт, нас дысԥшааит Енвер Аиба, нас дысԥшааит Цугба Нури Џьоҭ-иԥа, уигьы ҳаибашьраҿы абра дҭахеит, Гагра аннаргоз. Оҭар Палаванӡегьы ҳаиқәшәеит агоспиталь аҿы. Аԥснынтәи Афганистантәи аибашьра иалахәын 300-ҩык инарыцны, дара рахьтә 100-ҩык инареиҳаны иаԥсыуаан. Иааидкылан ҳреспублика аҟнытә аидысларақәа рҿы иҭахеит 15-ҩык. Аибашьҩы аинтернационалист, Аԥсны афырхаҵа, атәылахьчара аминистр Мираб Кьычмариа Асовет архәҭақәа Афганистан иалыргеижьҭеи 30 шықәса аҵра инамаданы иҟаиҵаз адныҳәалараҿ иазгәаҭоуп уи аибашьра ахаҵара шацыз, иара иалахәыз агәымшәареи афырхаҵареи шаадырԥшуаз. Афганистан иеибашьуаз иахьа убасгьы дыргәаладыршәеит рҩыза, аибашьҩы аинтернационалист, Аԥсны атәылахьчара актәи аминистр, Аԥсны афырхаҵа Владимир Аршба. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа Томск ақалақь аҿы имҩаԥысит «Дары Абхазии» ҳәа захьӡыз ацәыргақәҵа. Урыстәыла аинформациатә хархәагақәа адырра злаҟарҵо ала, 200 кьыла рҿынӡа акәац аԥхасҭа Аԥснынтә ацәыргақәҵахь инагазшәа рыларҵәан. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата агәаанагарала, ари ахҭыс хтәыла иалҵуа аалыҵқәа раҳаҭыр аларҟәра иазкуп. Аԥснытәи аалыҵқәа рыла Урыстәыла ақалақьқәа рҿы еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа зыҽрылазырхәо аусҭкылаҩцәа закәанла еснагь ирыцзароуп аалыҵ ахаҭабзиара зыршаҳаҭуа асертификатқәа. Аԥснытәи аалыҵқәа, ашәыр, аҩы, ацха, ачаи, аџьыка уҳәа Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы даара азҿлымҳара ӷәӷәа рымоуп урҭ рхаҭабзиара ахьыҳараку азы. Аха аҵыхәтәантәи аамҭазы Аԥснытәи абренд рхы иадырхәо иалагеит Урыстәылатәи аџьармыкьаҿы Аԥсны иҭыжьым аалыҵқәа рыҭираан. Убас ааигәа Томск ақалақь аҿы «Дары Абхазии» ҳәа захьӡыз ацәыргақәҵаҿы иалкаан 180 кьыла инарзынаԥшуа акәац, аха уи Аԥснытәи игамызт, аалыҵ ахә ҳаракны аҭиразы ахьӡ ахырҵеит аҟара ауп. Иара иацмызт иахьынтәи ааго насгьы ахаҭабзиара шыҳараку зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа, уи алагьы Аԥснытәи аалыҵқәа ааха рыҭан. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа ирҳәоит Томск иҟалаз ахҭыс азы аҭҵаарақәа шымҩаԥырго. Томск ақалақь аҿы имҩаԥгаз ацәыргақәҵаҿы иаарԥшыз еиуеиԥшым аԥхасҭа змаз акәац-лыхқәа Аԥсны аҳәынҭқарра иҭыжьӡамызт. Аԥсны иаалыҵуп ҳәа ахьӡ аҭаны арҭ акәац-лыхқәа «Дары Абхазии» ҳәа захьӡыз ацәыргақәҵаҿы иаарԥшын. Ҳара излеилаҳкааз ала, урҭ цәыргақәызҵоз анаплакҩы Аԥсны дахаҭарнакӡам. Иара убасгьы, ас еиԥш иҟоу акәацлыхқәа рхаҭабзиара шьақәзыргыло ақьаад СТ1 захьӡу ахәаахәҭра аглыхратә палата иалнамҩааӡеит. Ари аус ҳара аилыргара ҳаҿуп. Ахәаахәҭра аглыхратә палата ахаҭарнакцәа иазгәарҭеит ари аҩыза афактқәа уажәаԥхьагьы аҭыԥ шрымаз Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәа рҿы. Абри аҩыза ҟамларц азы ҳара ҳганахьала ахылаԥшра залшом, лҳәеит Кама Ҵәыџьԥҳа. Анаплакы «Дары Абхазии» еиҿкаан 2014 шықәса рзы. Уи аахижьҭеи уи аусзуҩцәа рнапы злаку ашәырқалмыжьқәеи аӡыхаақәеи рыҟаҵара ауп. Анаплакы аалыҵқәа изныкымкәа еиуеиԥшым ацәыргақәҵақәа рҿы аԥхьахәтә ҭыԥқәа ааныркылахьеит. «Дары Абхазии» адиректор хада Ельдар Шохин иҳәеит, Томск ақалақь аҿы иҟалаз ахҭыс дара рус шалам, акәацтә аалыҵқәа зынӡаск аус шадырмуло. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла амассатә информациатә хархәагақәа рассоциациаҿы имҩаԥысит астолгьежь. Уи азкын ауаҩытәыҩса ицәа иаанахәара зылшо ачымазара хкы папиллома иаҿагылоу алаҵақәа руак ҳтәылаҿы аларҵәаразы ааигәа иҟаҵаз ажәалагала. Гардасил захьӡу алаҵа Аԥсны ахархәара аҭатәу, мамзаргьы уи алагалара иахьымыццактәу иалацәажәон аҳақьымцәа злахәыз астолгьежь аҟны. Дара азааҭгылеит ари алаҵа иамоу ахатә ҷыдарақәа, насгьы иара ҳажәлар рҿы ахархәара ахьынӡахымԥадатәиу. Иааган астатистика, ҩышықәса рыҩнуҵҟа Аԥснытәи аонкологиатә центр аҿы папиллома иахылҿиааны ачымазара бааԥс зыхьуа аҳәса рахьтә 10-ҩык рҟынӡа шыҟоу, уи ахыхь 22-ҩы амҽханак ршалшо. Алаҵа Гардасил егьырҭ ҳтәылаҿы ихымԥадатәиу аҿк чымазарақәа ралмыршаразы алаҵақәа Россиа ахыԥхьаӡалара иашаӡам ҳәа азгәарҭеит астолгьежь аҿы аԥсуа ҳақьымцәа. Ааԥынтәи амхтә усурақәа рҟынӡа уамак аанымхеит. Сынтәатәи ашықәс азы ацәаӷәарақәа ирыдҳәалоу аусмҩаԥгатәқәа рынагӡара Гәдоуҭа араион аҟны иахьынӡазыхиоу еилыркаауан ҳкорреспондентцәа. Гәдоуҭатәи амашьына-технологиатә станциа ҳреспубликаҿы еиԥш зеиԥшу анаплакқәа рахьтә иреиӷьӡоу рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп. Араҟа ирымоу ацәаӷәаратә тракторқәа шҿыцымгьы, урҭ ныҟәызцо анаплакы аиҳабы Лаврен Саканиа ирылшо зегьы ҟарҵоит ааԥынтәи ацәаӷәара разырхиаразы. Убас абарҭ амшқәа рзы араҟа ирымоу шамахамзар атехника зегьы ацәаӷәара иҭыҵыртә иаздырхиахьеит. Иахьатәи аамҭазы ацәаӷәара зҭаху ҳтехника еиқәшәоуп. 14 трактор аҿынӡа аус ауны иҭыҵуеит ҳәа ауп ҳзаҿу. Абра аремонтқәа цоит, ижәбоит, рызынтәык нас амелочь изгылоу ҟаҳамҵакәа иузыҟаҵаӡом, аха атехникагьы заужәымбои, ари шьҭа 11, 12 шықәса ирықәуп, инҭыҵлакгьы. Мчыбжьык аус ургьы ԥхасҭамхар ҟалом, асезон аҿыҵәҟьа ҳаннеиуа абри ииун-ииуль азыҳәаны, нас арҭ амеханизм уаанӡа иақәҭәақәазгьы зыҟаз жәдыруеит, иара уажәы иақәҭәоугьы иаҳа обиом згоит, ҳандәықәлалак ркоробкақәа ԥшшоит, рколенвалқәа хыжәжәоит, егьиуеит, убарҭ рҿынтәи хәыҷык пату еиқәҵаны аус ҳазуазар ҳауп. Иазгәаҭатәуп иара убасҟантәи араҟа ишеиқәдыршәаз аҟәаԥаҿы аԥараҿы ацәаӷәара зылшо ДТ ҳәа изышьҭоу атракторгьы. Иара убас араҟа ирымоуп ахәыҷы-маҷақәа рышьразы аҵиаақәа ахәшә рықәызҭәо атехникагьы. Агусеничный трактор ҳәа изҿу ДТ абра игылоуп, еиқәҳаршәит, уажәшьҭа аԥхьа нож аҳҭуеит, ацәаӷәара идәықәҵоит. Абри ахәыҷы-маҷа азыҳәан ахәшә ақәырҭәуеит, аҵлақәа ахәшә рықәырҭәуеит, купорос, иарбанзаалак, ажь азыҳәангьы ҟалоит, абра игылоуп, абыржәы нас сынтәа иҟаз фигаршәа ҳзааз жәдыруеит, убри азыҳәангьы ахәшә Гәдоуҭа араион иааны иҟоуп. Абри изҭаху дааиргьы атрактор еиқәшәоуп, ахәшә ақәҭәара ицоит, ашланг змоу ауп иара, ихәы ҭаӷәаны иақәҭәаны уалбаауеит. Анаплак аиҳабы анхацәа рахь аҳәара ҟаиҵеит марти апрели мзазы ацәаӷәара мҩаԥыргарц. Усҟан атехника еиҳа ахы иақәиҭуп. Абыржәы, нас, аочеред ҳәа изҿу рацәак иҟаӡам, абыржәы март анҵәамҭа азыҳәан, апрель, маи азыҳәаны иааиз шәеихәлахаӡом, ацәаӷәара шәаҳҭоит. Ҳаиқәшәоуп. Агәрагара ыҟоуп сынтәа Гәдоуҭа араион аҟны егьырҭ ашықәсқәа ирҿырԥшны анхацәа ианырҭаху ацәаӷәагатә тракторқәа рызнеип ҳәа. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз ашықәс азы ақәҿиара бзиақәа ааирԥшит аԥсуа спортсмен қәыԥш Инар Китиа. Гәдоуҭатәи аспорттә школ ааӡамҭа Урыстәылеи Европеи адунеи дырчемпионхахьеит ақәыԥшцәа рыбжьара. Ҳазҭалаз ашықәс азгьы Инар иааирԥшит раԥхьатәи алҵшәа бзиа. Иара актәи аҭыԥ ааникылеит Москва иаарту ачемпионат аҟны. Имҩаԥигаз аиԥыларақәа рыфбагьы рҟны даиааит иарбаз аамҭа нҵәаанӡа. Абри азы адырра ҟаиҵеит аспортсмен раԥхьатәи изыҟаҵаҩ Ӡука Бениа. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 3-8, ҽынла 13-18 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит абри астудиаҿ, џьаргьы иашәымган.